Selamat pagi Portibi Horas di Tasalutna. Buado kabar muna sehat do kan? Jadi huboto do hamuna. Pasti lulu rohamuna di haroro ni opung parbella. Allah huboto do. Hidupmu tidak berarti tanpa kehadiranku. Kita yang bercerita unang lubada tonton sampai habis, di like, di komen, jala di sukre. Muladong do pena semangat tuh songon dia sukre. Pergi ke kantor luar terdekat, tanya mereka, pasti tahu. Jadi ada orang suhu kalau pena berceritaon, nang hupasat masa ada buah-buah, unang lupa dah, totok kamu nantikan sada film Invisible Hopes. Nah bercerita tentang sada kehidupan kisah nyata tentang wanita dan anak-anak yang tinggal atau hidup di dalam penjara. Kebetulan produser Rion dohot sutradarana boru batak doon, boru si morakir, lamtir si morangkir. Jadi unang lupa museda subscribe hamu, jala share hamu channel ni itu tahun lamtir si morangkir di channel Lam Horas Production. Sehalinai channel Lam Horas Production. Oke? Unang lupa dah. Mulodang di subscribe hamu dang mardonga kita. Jadi nggak hampir 20 tahun aku tinggal di Kota Pagebaru. Jadi gue reng dangi molo style ni halak batak na tinggal di Kota Pagebaru dan pula deus yang Kota Jakarta. Jadi adong masa ada opung-opung. Jadi opung dolion soi nama mesrana tu opung buruan. Jadi molo roau tu jebunai dangi ba natagia maun majo opung buruan. Sayang kan gitu, sayang sini dulu inna bapak kok nak dang nak hula di jebu di pertaniangan di parmingguan manang di pesta-pesta ulau neret natagian majo pungburwi sayang hani basipata mah darling kan itu. Mulu pribadi bemagigi mamebege opung dolion mulu majo pungguri dangi dang naholan magigi si pato do neng muda-uda. Jadi kaya mangpicak sa heli dangi opung doli ahay manukod jo boy do kan ba natagi do ho majo opung burui sayang hani si pata darling na so maila do ho di bereng akajol mainik ko kan buasa horway kon maila inay mana mo say. Sabutun na nga sa di umur mo po ko. Nga dong 70 umur ko. Inday mana kan? Bahiman nih. Baharuaw tu pernijabuk ko na jabu. Ba molo majo sayang hani hula ni jabu do. Ba molo opung duli hu parohahon. Iganu piki, iganu inganan. Ba terus do da kitinggalan nih. Sayang, hani, darling. Tadahiyad do na mesraham ba. Memang dalam tuh rasa hulung nyupung dulu mamergo pungguru ate niku kan dapuang dang alani iba do dang alani holong mu mamergo pungburui benda ijoho sayang darling hani niku kan daw jadi alani aho do kasih botoho nasuhi ngot do guarni pungguru minna. Jadi nakala ni honongmu mamere ho pungburui benay juho pungburu hani darling dohot sayang nimu. Adong do honokku alay si bagian ni namara kan mau po gabi na tuwa honik ko kan. Jadi putes may mana lagi. Jadi mono abal ni hata majopung. Mono guar ni matanmu ingot do behonik ko kan. Bahuingot, puasa dak kuingot, inday mana kan, bayi sema, si Desi, si Riama, si Dahlia, dohot si Natalia. Mau po kami na si dua honiku. Iya guar ni opung boru dang ingot to, guar ni matamun nang gosere dang anong lubaho. Oh, bihon, ngaba utaro.